Kwa miyezi 9 ya mtunthu mzimayi ali oyembekezera, kumapeto kwenikweni atangotsala ndekuti ndi maminitsi chabe kuti achire, basitu kupangidwa chipongwe kumwanza ku chipatala, madotolo kumpanga chipongwe kumeneko mpakana mwana ujatu ndikupezeka zotitu kutisiya. Osatitu kuti kapena chani, akuti mwanayotu chifukwa choti amabanika samenera akhalenso ali m'mimba mwa mayi wake amene okhala watulutsidwamo m'menemo. Komatu kupezeka zonena kuti madotolo anakana kuti apange zimenezo kuti agwire ntchito yawo yomwe analumbira kuti adzakhala akugwira. Ndiyeno anthu amenewa amangidwa tsopano chifukwa chimene anapanga ndi chipongwe chachikulu zedi. Tithamange bwanji tifike kwa kunenekude kumenekotu ndi kumwanza. Kumeneku masiku apitawa kwachitika nkhani. Nkhani yake ndiyotani: mzimayi wina analoyembekezera mwezi woyamba, wachiwiri, wachitatu, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nthawi tsopano yakwana yonena kuti akachire ndikumakambatu ndekuti masiku apitawa. Basitu matenda ayambika, lebatu nthawi yake yafika, mzimayi uja achibale tuthamangira 9 ku chipatala cha Mwanza chachikulu chimenecho chabomaso ngaticho ndeti kuzozona kuti zipatala zimenezo sizimene kuti tizilipira, ngakhale munkhani mutizindikira zonotena akumalipiritsidwa. Nawo ukafika umene kuja kwapezeka zonena kuti chani madotolo mulandireni, kanda azimayiso kaya amene amayang'ana zokuti athandizire kuti amenewa achire bwinobwino basi alandireni. Iye takulandirani awaditu nde nthawi yawo yafika yaleba, koma chomwe chitachitika nchonena kuti inuyotu mulipira ndalama zokwana 100,000 kuti awawati athandize apo ayinde kuti basi mukaona amene mungapangire. Bwanji ino adotolo mukunena kuti tilipire ndalama pesa mchipatala cha boma? Akuti awatu skelo yawo samapangira kuno, sanapondeko kunoko kumwanza ku chipatala cha Mwanza kudzapangira skelo kuno, ndi amene akuyenera alipire ndalama ndithu zokwana 100,000 kwacha apo ayinde sitikuthandizani. Kodi kapena mwina mwathandize muyambe kuwathandiza ife tikayang'ane kandalamako kona ngatipanga motani? Muonekanso ngati ndinu nzika ya ku Mozambiki nchifukwa chake tikulipiritsani mukuoneka kuti sinu aku Malawi. Komatu ife timachoka kwa kunene kude uku konkuno kumwanza mukunena kuti bwanji. Iyayi nkhani ife takuwuzani kunena kuti ngati mukufuna mulandire mathandizo pano ndiye kuti ndalama zibwere. Athandizenu tawa ife tikukasaka ndalama pokhapokha ndalama zibwere pamene tingambe kuwathandiza. Basi amayi adza ndikumadikirira pamenepo muululu ndikuti achibale tikuthamanga kukasaka ndalama, akapeza ndalama zija 100,000 kubwera kuti nazapereke, ndiye kuti mzimayi too late atatoperatu, zisali bwino condition itavutiratu, basi aja kulandira ndalama 100,000 bwera 9 kuno. Basi nokuti akayamba kugwira ntchito kumthandizira kuti achire. Basitu nthawi ija kufika nthawi yoti mwana atuluke achire, basitu mwana akapezeka zono akutuluka mwana uja kubanika, basitu kanthawi kosachepa ndikuti mwana ujaso kutisiyaso. Mwayiona nkhani imeneyo. 9 months, miyezi 9 ndiye kuti mwanayo amayi ake basi tikugwira ntchito kunyamula mwana, zosakhala bwino iti kumapeto kwenikweni kukapangidwa chipongwe chachonchi. Mwanayo wamwalira chifukwa chonena kuti mujano m'mimba mwa amayi wake amabanikamo chifukwa chonena kuti nthawi inali itakwana yonena kuti samayenera akhalenso ali m'menemo. Nature biology imeneyoyo amayenera akhale ndekuti basi atulukemo m'menemo ayambe kumapuma mpweya yekha, osatinso kumadikirira mpweya ndekuti umadalira kwa amayi yake. Zimayenera kumakhala choncho ndithu miyezi yake yakwana, koma yawo kupanga chipongwe cha mtundu otero. Nkhani yapheduka chachitika ndi chani? Kwapezeka zonena kuti basi anthu oyang'anira zaumoyo amadalitso baloyi wautali tikukafika kuti kumenekoko, ndipo atakafika kuja apezeka zonena kuti basitu ndekuti ndikuwayitana onse ogwira ntchito pamenepo. Iyayi mukati mukupanga zachinyengo ntchito zidzakutherani, basi mafuna dzangokupatsani maoningi basi ndapita. Ino anduna zoona mukapite kumenekoko zokayankhula ziyangokhala zokhazo.
kutengera kuti amayi awo aluza adeja ndi magaya chomwe chinachitika ndisonena kuti tu madokotalaza atapanga choncho basi tati nkutengano 90,000 tsopano nkuwabwezera anthu aja ndalama yanu iyi 10,000 iyi ndefo yoti tagwirabe ntchito ifeyo kuthandizirani kuti achite ndetitenga zosakhala bwino bwanji zinalitu choncho magaya ndi anduna amadalitso baloyi all the way from Lilongwe ukafika kumwaza ndikumangapanganso zimenezo zokayankhula zake zikakhale zimenezozo iyayi ntchito ili kuchosani mukapeza kuti ndinu achinyengo incident iyi ndikuyisiya sanayisiyesiye ndimene yatulukano dzulo nkhani kunena kuti apolisi tsopano kumwanza akwanitsatu kumanga anthu awiri amene watu ndi ahale moyo omwe nda zaka 41 komanso ndekuti Agnes Phaka omwe nda zaka 56 anthu amene wawa awamanga chifukwa chonena kuti awaganiza kuti ndi amene analandira zachiphuphu zimenezi 100,000 kwa zimeneyi kuti athandize mzimayi ameneyi amene anayoyembekezera ndipo amafunika achite pamenepo koma mpaka na mwana anapeza kuti watayika moyo wa mwana watayika pamenepo basi tunde kumbwezera 90,000 iwo kutenga 10,000 amenewa amangidwa kuti akayankhe mlandu umenewu ndithudi. What can we say? Izizi zimakhala zikumachitika. It's a matter of kunena kuti kodino atola nkhani anali pafupi kuti ayiphedule nkhaniyo kapena basi awo sangathe kufikira atola nkhani basi tunde basi amakangolirano ku nyumba iyayi mwana ataluza mwana chani basi angapange bwanjitu osauka onso ndizonena kuti alibe mawu chifukwa muzaona ina Justin Tech timakhala tumabwera pano pa Malawi Trends ndikumazayankhula nkhani ngati zimenezizi kuyankhulira anthu amene akufuna tayankhula koma alibe liwu loti alibe poti angayankhulire. Now tikuyenera kuti zizikhala zikuchitika anthu awa oyipa mtima kwambiri kuchokano kuja konena kuti no ntchito yawoyi amayiwala yachoka pa umayitanidwe kusandukano sopano amati no basi kungogwira chimwa chizolowezi tsiku lina lililonse ife timakhala kuthandizira ana kuchira ndi basi zinangotira magazi zimenezizi basi imene ndi business as usual. Mavero ake ndi amene wawa so much painful. Ineyo ndakakonda kwambiri kwaona anthu amene wawa ndikuwauza zonena kuti tazitengani inuyo ndi muzike no m'mapazi mwa amayi awo amene apezeka zoti mwapanga chipongwecho mukanakhala inuyo ahale mkazi wanu apangidwe zimenezi munakamva bwanji? Mukanakhala zoona kuti inuyo amayi Agnes inuyo mupangidwe zimenezi munakamva bwanji? Muzike mmenemo ndamene mungaone zoona kuti situation ija imasinthiratu kusinthiratu awo watu ndi zonena kuti amangidwa ndipo awo akafika ndithu kundende nda akafika chifukwa chimene anapanga apa anapha osati kuti analandira zachinyengo iyayi mlandu umenewo wachepa kwambiri awawa anapha ndi malingana ndi malamulo a dziko kodi wakupha amayenera akukumane ndi chilango chotani ndi chimene anthu akuyenera akakumane nawo. We should not be hearing kunena kuti kukoti koiyayi lapa sabelo kena kuona chigamulo chawo apereke ndalama zokwana 500,000 ngati chindapusa ayi 500,000 is not equal to the life of that child. 500,000 siyokwanira ndikuti mukayifananize nonso pano ndi moyo wa mwanayo ndi zinthu zopweteka kwambiri magayi nthawi imeneno mwana muzimva mawu adzo onena kuti mzimayi ndoyembekezera. Munamva mawu amenewo? Ndoyembekezera kutanthauza chani? Akuyembekezera mwana mwachiyembekezotu with hope. We are waiting with hope. Ndiye kuti wina aliyense amakhala pamudzi pakuyembekezera mwana mwachiyembekezo. Now inuyo mukangobwera mukapangete mineti no moyo wa mwanayo kukamupha mwanayo kodi ufiti umenewu this is tikamakamba za ufiti nde umenewu and then kubomako you sit down you be like no ayi ufiti kulibe ufiti ukapose pamene papa ufiti ukaposa papa sindati anthu amene anali ndi target onoti amafuna atapha mwanayo tikunena kuti pomanga atchaja amene warosa atchaja kunena kuti no iwo arapanga zakatangaleruya iwo atchajidwe kunena kuti ndi amene apha kuteko they have committed murder apha amene wawa and this is wrong. Apha amene wawa amangidwe akumane ndi kuti ndi lamulo osati kukhala pasi ndikumapezeka zoona kuti muatchaja iyayi ayi analandira chinyengo chacha mlandu umene usiyo kugwira apolisi bwanji kodi aphatu anthu amene wawa
and this is wrong. Pepani kwambiri kwa amene mwaluza, and this is a big loss. 9 months magayi, si mwezi ndeti kukamba zachina morning sickness, azimayi amakumana nazo morning sickness tsani mukuziwabe mene situation akumandi zokhoma amene ukafika pone kuti 9 months yonse ite kumapeto kwenikweni no mukapanga chipango choche. Kodi zikuyenda bwanji pa dzikopa kodi? Pepani kwambiri amene mwaluza, mzimu wa mwana ameneyo ukause mtendere osatha, and ifeyo we want to kunoti polisi apapande tino anthu amene akatsadzidwe ndi mada osati kuwatsodza kuonera kuti iwowa anapalamula zoti kapena analandira zachiphuphu. Ayiso mada zikatera mwina mwake enaka ngatengeko phunziro amene akumapanga zerezi muzipatala zaboma. Akagwidwanso ena ndi enawo, fire them, remove them, kuwachotseratu osanyengerera yayo akuti.